Helo pawb, rydw i'n chwarae Minecraft eto a heddiw dwi'n mynd i cario ymlaen hefo llyfr. Mynd i ladd. So, o ti wedi gallu gweld hwn? O ie. Dwi ddim yn gwybod beth mae hwn yn Cymraeg. Diw. Ie. Wee! Iawn. Ie. Right. One. They were just only die. Dyna ni. So just pen o dyn ar ei. Okay, I just adael hwnna'n rwan. Rwy'n fyna. Dwi'n mynd i trio hwn. Dwi ddim yn siŵr dwi wedi wneud o. Dwi ddim yn siŵr dwi wedi trio fo eto. Mae ddim wedi gweithio. Okay. Just got fel hyn. Mae gwair. Mae'n just wneud rwan. Dyn hwn into hwn. Wee! Ie, dyna ni. Ffordd yna. Trio eto. Dwi eisiau trio wneud o. Dwi ddim yn gwybod pam mae ddim yn troi. Ond dwi'n meddwl dwi yn. Dwi'n pob tro jyst yn mynd fyna. Dechrau fo'n yma. Pob tro mynd i fyna. Na, dwi'n meddwl mae'n iawn achos mae'n edrych fel bod ti'n mynd i fyna. Ond ti'n mynd i fyna. I gadael. So, dwi ddim yn gwybod... Ella i'n mynd yn fyna.
ac mae buwch. Mae hynna dim yn gito. Whoops. So, rwan dwi di uchaf y fraig, a mae hwnna fyna. Echa i wneud steps i fyma. A rwan, yna. Ac wneud yr un fath yn fyma. Ac eich ei wneud T jyst yn y grisiau. Dwi dim yn meddwl a'i wneud o. Na. I just cario ymlaen gwneud hwn. Rwan gwneud hwn. Dyma ni. Wedi eisiau wneud hein i mewn i T. So dwi'n mynd i cael drws yma. Di ddim yn iwsio drws yma byth. Right. Tri, a wedyn rhoi ffenest. Edrych yma. A wneud un mwy fawr. I cael hwn, jyst os dwi'n torri, dyna di ddim i fod i. Roi tom, sydd i mewn i fyma. Ys fyma. So bydd yn haws i wneud hwn. Dyna ni. Mae'n rhoi un yn pob un. Ac rwan hwn. Dyna ni. So mae ti. Eich ei wneud o dipyn bach mwy fawr. Eich ei wneud dau mwy ystafell. Ac hwn, dwi'n gwneud yr un yn fath. Efo torch yn hwnna. Torri hwnna. Dyna ni. Rwy'n ei roi gwely. A dwi'n anghofio mae hynna'n digwydd. So dwi'n mynd i roi hwn. So just wneud rwan di torri hwnna. Ac a rhoi hwn.
a'i rhoi I wneud ti. I just gadael o fel hynna. Iawn. Eich wneud bridges o bont i un i gyd o'n nhw. Na. Mae yna rhywbeth hwyl ti'n gallu wneud a ti'n iwsio hwn a ti'n gallu iwsio hwnna neu tywod. Dwi'n hoffi iwsio tywod. A wedyn, sut mae'n gweithio, mae TNT dim yn disgyn, ond mae tywod yn, a pan mae TNT di cael ei goleuo, mae o'n yn disgyn. A so, pan mae dwi'n sefyll ar hwn, sef mynd i fod ar y tywod, bydd hwn yn disgyn. Mae yn hwyl. Ella jyst wneud hynna. A wneud o mynd dipyn bach i fyny so bydd o'n anoddach. Wedyn a wneud yr un fath o hwnna. Na, dim hwn. Ac 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Wedyn mae'n wneud 5. A rwan, I cael hwn ac rhoi o dros gyd o hi. Rhoi hwn lle mae y gravel. Wedyn hwn dros y tywod. Dyna ni, a wedyn, beth sy'n digwydd ydy, mae'n disgyn. A wedyn mae'n explodio. Rydan! O, rwan mae'n anoddach. Na, dyna ni, mae'n mor. Na! O, na! No! Dwi ddim yn gwybod os ni'n gallu gwneud o rwan. Yn hwyl. Lot yn hwyl. Pan dwi'n mynd ar o. 1, 2, 3. Mae trio dim i cochi hwnna. Wii! A rwan i'n mynd yn fyma. Nath I darllen lot yn fyna. Hello, guitar. Hello, villager. Need to symud, please. Fe roi hwnna fyna. Ac
rwan, yn mynd allan a meddwl am beth a'i wneud. Os dwi'n gallu gwneud hynna, neu rhywbeth fel gwaith, so, na, beth am hwn? Ie, mae'n torri. I need roced. I ddim gorffen o heddiw. So, dyn rwan. Beth dwi'n mynd i wneud ydy Dwi'n eisiau trio wneud rhywbeth efo hwn. Dyna ni. Ac dwi ddim yn gwybod pam ma'n... rwan, yn y nos, bydd... Pam mae hwnnw'n mynd ar? Rwan, pan mae'n nos, mae'n mynd ar... Beth rwy'n i'n neud hynna? Dyna ni. Na, nes i ddim rhoi hwnna ar. Rwan i cario ymlaen efo hwn. Allai gorffen efo coesau. Y coesau. Pethau sy'n wneud o sefyll i fyny. Ac adeiladu, ymlaen i adeiladu y roc. Ac rwan, wedi mynd i wneud ydy wneud hynna. A rwan, so pan dwi'n mynd i cael i dan lle mae o yn
stopio efo hwn a wneud dau efo oren, 3 efo coch, 3 wel, pan dwi'n mynd i wneud o, a dangos ti. Hyn, a wedyn a'i mynd i fyny achos fydd hwn dipyn bach dim yn tew, fel dipyn bach yn tew. 1, 2, coch, a wedyn a'i roi gwyrdd am 2. 1, 2, cario ymlaen, a coch, 1, 2, 3. Efo coch, 1 efo gwyrdd, ac 2 efo gwyn efo 2 yn gwyn i fyny. A wedyn wneud y patrwm eto, ond mynd y ffordd arall. So be fo yn dal iawn. Ac rwan, so 3 efo hwn, 3 coch i fyny. Mae hwn mor fawr. Na, dim fyna. 1, 2, 3. Rwan lawr. So, I cario ymlaen wneud hyn, ac i dechrau wneud o y cap. Ac I bod yn distaw am dipyn.
A dyna ni hefo ochr a rwan ai wneud hyn, wneud o 2 i fyny ac rwan rwan i wneud 1. So pan dwi wedi gorffen wneud top yn fyma, dwi'n edrych fel am hynna. Dyna i wneud just 1 mwy, just plus, fel hynna, a 1, 2, 3. A dyna ni, y roced tu allan. Ac rwan i'n mynd i gysgu. Ac di isio pawb symud, so dwi'n gallu mynd i gysgu. Dyna ni. A rwan i'n mynd... I need llawr hefo beth bynnag mae'n dechrau ar. I dechrau roced yn fyma, so oren fel y llawr. A dyma y roced tu allan ar hwn. Dwi wedi gwneud hwn. So dyma beth mae'n mynd i edrych fel tu allan. Dim di dechrau ti'n rhoi trapdown yma. Ac bydd y fuel yn fyma. A'i rhoi hit. Dyna ni. A gorffen efo hynna, so ta-ta.